Chiro etago tewara tio minto neta ya genderere osoro to nyari tiende buo ya kore minto bire buoye osoro to malembe amagena ya mesire chitayo osoro genda say no ngoro kujakiri nike muntu iga magena simba neta ya agendere miaka yonsi paka nkwe simba ko gendere miaka yonsi simba neta ya ito ya torrente ro bora buito magena o machoge bora bu iburi ri konyo mogasoko na kuro mogasoko na erire lakini bono nkonyire simbo minto nkonyire mogasoko nyonyarire embure gontwera nyagega ne mesigo sinywa sengo tigotorera lakini bono simbo ngaira riburi tinko ruaso mogaso nonde agambe paka nkoko gamba simba neta ya konyira bangina ba magena borabu kunyaboke Samuel niko tokoira nerimbi ya mono asensame ya magena simba toira maburi konye togo itwa mogaso lakini toira nerimbi ya mono atoira maburi abangina ba magena ebaigwete buya ebarebe irire ato gekogera simba atoira maburi buya mono simba netaya nando genderere gotwa maburi botambe asaya gosi bali bakomochanda bagende babuase rieta ria Yesu bamutigane nande chikura chinde chira motunko mwatore nero toko asimba buyeka otokonyira mange tuya mono asa marieta nene Elizabeth mora njema kore biashara gaiga magena ase chiro yaito omogambia ito round eri nanyo taiburi bona anyorire nime school na iwure buya mono kanya na atwera irugaki buya mono tiangiri ate barikiwa kabisa sama leta ngoro kuchara tionditi njene bundi ya chwakali yoko ticha ngoro nga panjaman iburi yali ko ja kongonya ya koro mwaso ngitire buire paka ningiye kutingoya omugabana simba genda ko beroro na inde kitamu chinde ibere biya mono bali bawo jando mugabana bamutiga gendera akore gasi yaye semiyage to murikire gasi nege ko momonya gerigise omugambi simba eri otariane UNESCO rwangoro echiro ya nyacheki amaene twabeire togotweru echiro kera rituko togotweru chinyanya ngitera boira amaembe ngitera boira gaki oyo kogokuna onde tagochegia nanda nkikande mbiya mono samarieta ingoro kumeri gongo kole biashara bya chips ga nyacheki ga bano itombi yamana soko ngari iburi asengenje round eri na nyorete mugaso ngitire embura ya ngitire gaki na ira neri ngambu ya mono sana inje wakonyire bana sa bantu bonsi biga bano minto Jenesta ke mtomoseti gaki ngote umugaba no minta gendere nandi nyasa musini miaka yonsi okorira maya tiganya sa mukonyi mbiya liburi eligo chikonkonya soko genderera nembura ande yesa mukonya genderera matukonsi gaki umugaba no itu asa malieta nangoro ku Grace Nyanjama biasa byane ne biesku kate sku magane cabbage ne chinyanya ndiburi wanganya mugaso to ngita mbrate nyo wontwerera ga igaso motaronderende njengo ansi bitanguru konsa kemma kaki na biru no mo kana nyorire liburi round eri na nyorete simba igorro simba kira